Ibintu bira none wewe kuvuga yuko ufise ibitoro, ubundi atabyo afise. Duhane tuharure ibyo ufise, ubikura ni iby'iwawe? Oya. None kubona Katari yaraje ikubaka ibikono hajya mu Rwanda, igasukamo igitoro, bakaza bavuga ati: "Mwe n'imina gakeya muze murakoresha, iki nacyo ni icy'iwacu tuzodandaza." Tuzodandaza. Eske gukotesha itongo mu Rwanda, bagasukaho igitoro bivuye muri Katari, ni igitoro cy'u Rwanda? Oya, si icy'u Rwanda. Kubaka BK Arena byose wumva byaciyemo. Ibintu byose, nimba ari ikibuga cy'indege wubatse, ni imfashanyo, canke navuga ati turagutera cyo tuguha ideni wubake. Eske ivyo wowe biharura ko ari ibintu bikomeye wokwirata ku wundi? Ikintu cose caja mu Burundi ugara. Uburundi kuva ico gihe bwabayeho burya ikiremve bucira sheko. Bukirasheko. Urabyumva? Nta mfashanyo yigeze. Imyaka ico gihe bavuga yuko babahaye amezi 3 gusa, atanu umukozi wa leta azosubira guhembwa. Guhembwa. Ko hazoba hari ingorane ico byakomotse ko ngaruke hahandi hariho umugambi wo kubavuga bati: "Nimwemere mu Burundi yuko mwemeje ko umugabo ashobora kurongora uwundi mugabo." Ubutinganyi. Mwemeye ko umugore ashobora kurongora uwundi mugore, tubabomorera amadolari. Tubaha amadolari mutunge namwe. Uravyumva? Ico gihe ubutegetsi bwarase, bamaze kuvuga bati: "Rero vyiza, reka turondere inzira zo kubukuraho." Sivyo? La fois passée bavuze bati ihe igihugu kivuze yuko bafatira ibihano u Rwanda, ni itangazo gusa. N'ibyo bihano ntibirafatwa. Mugabo murazi yuko nyakubahwa perezida w'igihugu cy'u Rwanda yaciye ahamagara abenegihugu, Paul Kagame, ati: "Munyaragase mujye gutoboza intobo z'imisipi, abandi mutubike uwavuwe." Imyeko turagowe kuraba ntihagire abantu bacije guhenda abantu ngo baje gushungera ngo twe turakomeye, ibi na biriya, kandi amavunja akiriyo, inzara ikihari, kwasha ikihari, induru z'abantu zivuga ati: "Turishwe n'inzara." Wewe wumva uragera ku rugero wosuzugura umubanyi? Oya. Ibyo rero jewe ntabyo nemera, kandi mumbabarire. Ndiko mvuga ibyo nabonye byagiye habona. Byagiye hagati. Jewe ntiwoza kumbwira ko nduta, nubwo wivuze amafaranga kuri konti, ukagira amamiliyaridi y'iwawe, ni rwawe. Jewe mvuze 100,000 ni iby'iwanjye. N'iby'iwawe. Kubera ndya muri ibyo 100 by'iwanjye, ukaba utanga burira, wewe ntunduta. Yayo ndiyo ngo yitegereza ati: "Sha," ati, "nimba bwa bubyibuhe bwawe uburonka, mugabo urira ku kiziriko, reka jewe ngumye amagara nari mfise, ariko nidegemvye." Sha, apôtre, ako kantu. Oya, reka reka. Ako kantu ko menga karimwo nka ya migani ya Yesu. Ati: "Reka njye kwihiga jewe, wapi." Ubwo Niyo mu kugaburira waza kukuzirika, ukemera ikiziriko, jewe reka ngumenye ibyo ndahorako, ariko nidegemvye. Ubwo Uburundi twigumire mu mutekano ntange, cyangwa se Abarundi bigumire uko, abo Banyarwanda babandanye batunga ivyo byabo mw'izo nzira zabo nyene. Namahoro, je nahejeje. Wahejeje. Nico kibazo nahejeje. Ariko reka dukomereze nyene mu Rwanda. Mu Rwanda batubwira ko ari igihugu gikize, igihugu giteye imbere, igihugu gikomeye. Bamwe banatangwe no kuza begeranya n'ibihugu byo mu karere. Abantu n'Abanyarwanda bakavuga ati: "Uburundi ntimukwiye kuba muvuga." Reka ati: "Mwebwe ntimufise ibi." Apôtre. Nk'ibiki? Bati: "Uburundi se katana amabarabara mugira?" Ako mbona uvuze akabiri keza nkamuga. Aho je nshimira Imana, mu Burundi mbona ari sawa. Ngereraniriza abo bantu uyu munsi ntanguye kugira amakenga ko bino bintu bishobora kuzosanga hajemwo n'ikibazo, bikava kuri za nzego zibijejwe kurabira bene gihugu, ugasanga bigeze no mu bene gihugu, kuko iyo uravye hariho urwego abantu bishirako abandi batababaho nako. Ariko jewe maze iminsi mfise mbonye amavideo, burya hariho video zitabesha z'abenegihugu bato bato, ziriko zivuga ibitandukanye n'ivyo uriko uravuga. Nabonye amavideo yo mu Rwanda, abantu bavuga yuko umuntu yapfuye kubera inzara, arapfa baramuhamba, n'abandi rero bavuga ati: "Twebwe ikibazo dufise, inzara iratwishe." None twovuga yuko abo si Abanyarwanda? N'Abanyarwanda. Hariho n'abagwayi imvunja. Gukira, nta muntu yifuriza umuntu kudakira no gutunga. Ni ukuri, iyo utari umunyeshari ntiworeka kunezerwa n'itunga ry'umuntu, ari uwawe cyangwa ari umubanyi. Mugabo urumva iyo utanguye kwirata rero ko ari wowe ukomeye, utunze cane, ufise ibi na biriya, ni ukuraba mbega ivyo ufise ubikurahe, sivyo? Ndaguha akarorero abantu batashobora kumenya ngo baze bararaba neza. Uburundi n'u Rwanda ni ibihugu bibiri bisa n'ibingana, mugabo bitari igere co kimwe. Ko kantu kadusigurira neza. Urabyumva? Bitari igere co kimwe. Bitari igere co kimwe, kuko nta muntu yirata ko atunze kandi ibyo atunze ari byo yategeye amaboko, ari byo yasabye. Ari byo yasabye. Gusa uca ugomba kuvuga yuko naka adatunze, kandi we n'ibyo bikeya uvuga ko afise nibyo yirondera. Nibyo yirondereye. Urabyumva? Ushatse kuvuga iki? Ugomba Apotre wa? gusobanura. Imyaka 10 irakwiye. Uburundi urazi yuko kuva 2015 bwarafatiwe ibihano, isi yose irugara. Nta mfashanyo n'imwe yigeze asubira kwinjira mu gihugu. Oya, ntayihari. Sivyo? Urazi ko kera hariho bya 51% appui budgétaire ya budget y'igihugu. Ya budget y'igihugu yava iva hanze. Urabyumva? Hariho ibindi bintu biza, ugasanga bimwe n'amadeni arafa, mugabo bavuga ati ikintu cose caja mu Burundi ugara. Uburundi kuva ico gihe bwabayeho burya ikiremve bucira sheko. Bukira sheko. Urabyumva? Nta mfashanyo yigeze. Imyaka ico gihe bavuga yuko babahaye amezi 3 gusa, atanu umukozi wa leta azosubira guhembwa, guhembwa, ko hazoba hari ingorane ku igihugu cose. Urabyumva? Mugabo kuva ico gihe uburongozi bw'igihugu bwabifashe mu minwe, buravuga ati natwe hako dusuzugura Imana, hako twisuzuguza kubera ubusabano, twebwe turemeye tuzojya inyabutongo, tutotera ibijumbu tubirye, abenegihugu tuzokwigwanaho, hanyuma turye ibyo twirondereye. Icyo byakomotseko, ngaruke hahandi, hariho umugambi wo kuvuga bati nimwemere mu Burundi yuko mwemeje ko umugabo ashobora kurongora uwundi mugabo, ubutinganyi, mwemeye ko umugore ashobora kurongora uwundi mugore, tubabomorera amadolari. Tubaha amadolari mutunge namwe. Urabyumva? Ico gihe ubutegetsi bwarase, babaza kuvuga bati rero byiza, reka turondere inzira zo kubukuraho, sivyo? Mu gihe byanse byose bavuga ati dufate ibihano. Ni ukuvuga imfashanyo yose yaza ntigeze itumbera hano, yatumbera i Rwanda. Bo bagumye la politique de la main tendue yagumyeho. Ako kantu abantu benshi ntibumva igifaransa. Ndindira. La politique de la main tendue mu gihugu cy'u Muri Rwanda ico yagumye. gihe, ninga mvuge ku by'iwacu d'abord. Muri ico gihe cyo kugaranwa, ico gihe cyo kuvuga ati nta na kimwe tubaha, Uburundi ntacyo bwigeze bubura. Nta na kimwe Abagabo bwabuze. baragihagazemwo. Na ya 51% igihugu barashoboye gushika n'uno munsi abakozi bahembwa 25, imiti yarabonetse, sivyo? Umwavu, Abarundi baragiye kurima. Naje nakorera leta icyo gihe nayaronka ruguru. Barayaronka. Sivyo? Ni ukuvuga ibikenewe nka byose byarabonetse, sauf bimwe twahora turonka kubera imfashanyo. Imfashanyo. Mugabo bobo ibyo bafise, nibarabe neza ibyabo bwite bingana iki, biva he, baheze babigereranye n'iby'Uburundi bufise. Ndazi ko basanga bari munsi y'iby'Uburundi, bakuremwo iby'imfashanyo. Abo n'Abanyarwanda. Nibo wambajije. Yego. Urabyumva? Bakuremwo ibyo baronka kubera imfashanyo, basigarane ibyo birondera Ibyo amaboko birondera. yabo. Ndazi ko baza gusanga Uburundi babukubitira saluté, bavuga ati muri abagabo. Muri abagabo. Kuko umviriza, la fois passée bavuze bati ihe igihugu kivuze yuko bafatira ibihano u Rwanda, ni itangazo gusa, n'ibyo bihano ntibirafatwa. Mugabo murazi yuko nyakubahwa perezida w'igihugu cy'u Rwanda yaciye ahamagara abenegihugu, Paul Kagame, ati munyaragase mujye gutoboza izindi ntobo z'imisipi, abandi muhari mutubike uwavuwe. Imyeko turagowe. Twebwe uko byagenze, twarabyemeye, kandi n'uno munsi umukuru yavuga ati imfashanyo yose iza itwambura ubwigenge, itwambura ubuntu, itwambura igihagararo, twe ntitubyemera. Rero naho rero ugomba kuraba kwitwa umutunzi utungiye muri ya politique de la main tendue, yo gusabiriza, yo gusaba, n'uwundi muntu ajya ibyo yirondereye. Kuko icyo gihe twebwe no munsi ugiye kubirangije twabutse, nariko ndabitondagura. Igihugu wabiseguye neza. Abasirikare barambaye neza, inkoho zaraguzwe, ubu duhagaze neza iyo tubona umutekano ni 100%. Ni sawa. Sibyo? Ibintu bira none wewe. Kuvuga yuko ufise ibitoro ubundi atabyo afise, duhane tuharure ibyo ufise ubikura ni iby'iwawe. Oya. None kubona Katari yaraje ikubaka ibikono hajya mu Rwanda, igasukamo igitoro, bakaza bavuga ati mwe n'imina gakeya muze murakoresha iki nacyo n'iki iwacu tuzodandaza. Tuzodandaza. Eske gukotesha itongo mu Rwanda bakasukayo igitoro bivuye muri Katari ni igitoro cy'u Rwanda? Oya, si cy'u Rwanda. Kubaka BK Arena byose urumva byaciye. Ibintu byose nimba ari ikibuga cy'indege wubatse ni imfashanyo, canke navuga ati turagutera cyo tuguha ideni wubake. Eske ibyo wowe biharura ko ari ibintu bikomeye wokwirata ku wundi? Oya. Oya, nta mpamvu ni umva byose ni si hatabayeho umuntu agufasha ntabwo ushobora kubaho. Rero ntihagire ibintu byo gutingisha abantu ngo twe turakomeye mwe ntimukomeye. Uri inywana ni inywana, nimutakeneye yuko nimbona ko tutareha si sawa. Inywane ni inywane, je ndabumbwa n'ibyanjye wewe bumbwa n'ibyawe. Uzontege gusa mvuze nti nje kugira nti uraba umpe icyo gihe uzoca umenya yuko usumba. Nina njya mvuye iwawe ntashira inkono ku ziko atari uko tutabonanye, aho uza umenye ko nduta. Mugabo nimba ubona mfise akabiri keza nawe ukagira kandi, umenye yuko bigaburira nkigaburira. Muri ico gihe rero abantu bakwiye kuraba, ntihagire abantu bacire guhenda abantu ngo baje gushungera ngo twe turakomeye ibi na biriya, kandi amavunja akiriyo, inzara ikihari, kwasha ikihari, induru z'abantu zivuga ati turishwe n'inzara. Wewe wumva uragera ku rugero wosuzugura umubanyi? Oya. Ibyo rero jewe ntabyo nemera kandi mumbabarire. Ndiko mvuga ibyo nabonye byagiye habona, byagiye hagaragara. Jewe ntiwoza kumbwira ko nduta nubwo wivuze amafaranga kuri konti ukagira amamiliyaridi iwawe ni rwawe, jewe mvuze 100,000 ni iby'iwanyu, ni iby'iwawe kubera njya muri ibyo 100 by'iwanyu ukaba utangaburira wewe ntunduta. Ako kantu karakomeye. Ikintu bace bafatirako bavuga bati ati iyo byose naho twoba ari imfashanyo, nabo bavuga ati zishobora kuba ari imfashanyo nibyo, ati mugwe izo mfashanyo ni iz'abanyarwanda ziri mu Rwanda rwabo, ziri mu Burundi. Reka nakubwire kandi apotre ubona ko amabarabara, ibitaro, ibiki, bakavuga amatara ngo amabarabara arekerere, ndavuga imihanda mugani wabo ko imihanda irekerere, ati iyo ni imfashanyo yo karaka ni nyabara wacanye ngaha ngaha ni bihunda batuririye ngaho ayasa amata ariko araka i Burundi aho waraye hatabona ni akamwana ariko ndabembe acuma ayo ateye ubwoba reka sika nihe hatabona amugane n'ahandi harabona n'ahandi harabona. Imbaraga yavuze ko rusumo force tuyisangiye yego si ya Tanzania n'u Burundi n'u Rwanda yego rusumo none gashaho Jesi ndavyumva kwera. Gusa urumva utakuzi ntagusumbya inka. Utakuzi ntagusumbya inka. Ntakurusha inka. Umuntu yoza akakubwira ko iwe zivumera zikamwa zose kandi iwaba atana igihori kihataha kubera utahazi. Kubera utahazi. Kavuga uti ujya n'umugabo. Ujya n'umugabo. Mugabo umunsi wahashitse uravuga uti kwa nakaniye. Wahinjira. Kavuga ukarindira aho kuvumera inka. Akavuga ibivumvubu. Avuga uti bagabo. Tiwamuntu yambeshe nta kintu afise. Rero kubera nk'ubu hugaye tutabonana neza nibarindire tuzobamenye ariko uko biri kose. Ariko jewe ntiwombwira ko nsumba ndakunamira mu gihe ntajya iwawe wapi. Burya imbwa yo mu rupangu barayirekuye umunsi umwe isohotse ihura n'iyindi mbwa. Hanyuma rero irayitegereza iyo hanze ibona ntivyibushe cyane nkayo. Sibyo? Kajeje yayitegereza ati wa mugabo wenda kwitegereje teza kuba inyo zidakwiyurya nabi. Ati je ahomba n'amata ndanywa n'inyama barampa. Iyo ni yambwe mu rupangu. Yo mu rupangu. Ibintu byose bimeze uku nuku nuku. Ni sawa. Ti kata ndaguhe ko ndabona urarembye. Yego. Umerewe nabi. Urabyumva? Ya yindi irinjira. Yinjiye zibona bene urupangu baraje bafashe kwa rwa rwabo ikiziriko mwizosi. Bashize muri kakazu barugaye. Muri kaje. Batereye isahani mu yindi. Ya yindi yo yitegereza ati sha. Ati nimba bwabo bwuhe bwawe. Uburonka mugabo urira ku kiziriko. Reka jewe ngumye amagara nari mfise ariko ni the games. Apotre ko karo. Ako kantu ko menga karimwo nka ya migani ya Yesu. Tureka njye kwihiga wapi. Ubwo niyo mpamvu kugaburira waza kukuzirika ukemera ikiziriko. Rero reka ngo umenye ibyo ndahorako ariko nidegembye. Ubwo Uburundi twigumire mu mutekano ntangiye cyangwa se Abarundi bigumire uko abo Banyarwanda babandanye batunga ivyo byabo mwizo nzira zabo nyene. Amahoro. Je nahejeje. Wahejeje? Nico kibazo nahejeje. Uko biri kose batahuye ubutunzi buri mu Rwanda nubwo Abanyarwanda kandi bafise inzira buronkamo ibabandanya buronka mu izo nzira. Uwo Murundi nawe afise ubwo bukene abandanya mu ubwo bukene. Kuko mu gihe cyose umuntu agufashije aguha des conditions. Yego. Urakoze cyane Apotre, turacyari kumwe rero. Abantu badukurikira bari hirya no hino bavuze ati Apotre yabari bikunda yagiye yoroganiza tibitara mu public abantu bakaza baza kumviriza ibiganiro. Takaza abaganiriza mu buryo bwiyaguye. Uzobitegure mu mpamagara. Wa mugani reka tse tubirabe tubitegure.